plant, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn dymuno Pasg hapus i chi gyd. Wel, heno rydw i am i ddarllen stori Tomos y Tanc. Yay! Deffra! Deffra! Tyrd i chwarae. Come on te, off â ni. Mae'r nos yn nesau. Ond mae Tomos am chwarae. Mm -hmm. Dacw Henry! Deffra! Deffra! Tyrd i chwarae, meddai Tomos. Mae Henry am gysgu. Rwy'n mynd i gysgu tan bore fory, atebodd Henry. Dyma Bertie. Deffra, deffra, tyrd i chwarae, meddai Tomos. Rhaid gweithio eto cyn gorffwyso, meddai Bertie. Dyma Annie a dyma Clarabel. Deffrwch! Deffrwch! Dewch i chwarae, meddai Tomos. Gwna fyna. Na, ddim heno. Rydyn ni wedi blino, meddai'r cerbydau. Dyma Percy! Ww! Deffra! Deffra! Tyrd i chwarae, meddai Tomos. Rwy'n hapus fan hyn wrth droed y bryn, meddai Percy. Ww, dyma Gordon! Deffra! Deffra! Tyrd i chwarae, meddai Tomos. Bydda i'n cysgu'n braf pan gyrhaeddai'r i'r orsaf, meddai Gordon. Dyma Toby. Deffra, deffra, tyrd i chwarae, meddai Tomos. Mae Henrietta a fi eisiau mynd i gysgu, meddai Toby. Oh dear. Dyma reolwr tew. Deffra, deffra. Tyrd i, i chwarae, meddai Thomas. Clywch reolwr tew yn chwyrnu. Does dim dau ei fod yn cysgu. Oh dear. Nos da. Nawr, mae'n amser gwely. A nos da i chi, achos mae'n un amser gwely. Nos da!